Bonjour à tous et merci d'être avec nous cet après-midi, ici même Bassin Labou, pour cette émission Parole d'artiste où on va parler de musique. On va parler de la musique de La Réunion, on va parler des musiques des Antilles, on va parler un bon peu de musique, oui, parce que il y a une petite coupure là, mais c'est pas grave, nou lé revenu quand même, parce que nou lé toujours là, même avec les coupures, nou lé toujours là. Faro est avec nous ici ce soir, ici. Koman i lé, Faro ? É la, bin, la, dousman. Lé la, hein. Mèrsi pou l'invitasion, parske mi té in ti pé sirpri. Na lontan pou koné isi ? Bin oui, isi. Isi, oui, isi, première fois, première fois. Première fois mi vien isi, ouais. Faro, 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 avec un clip qui vient de sortir actuellement, qui s'appelle comment ? I apèl Viv an pé. Viv an pé, hein, qui est chez Kanal Austral, bien entendu. Oui, bien sûr, é pi, à l'occasion, bin, mi remèrsi aou parske ma ariv té an coup de cœur. Ah ouais, voilà, exactement. Exactement. É la mizik avèk ou la, hein, sé in gran istoir d'amour, parske ou la komansé de la mizik na lontan, ou la fé de la mizik, pa sèlman de la mizik de La Réunion, ou la fé de tout tip de mizik, hein. É ou na in ti coup de cœur pou le calypso, par exemple. Ouais, bin, dizon, sé kadans lipso. Kadans lipso, voilà. Ouais, parske, bon, apré, i pé arivé ke mi fé in ti pé, mi sava plis in ti pé vèr le zouk. Ouais. Mé sé in zouk kadansé, mi èm bien, par rapor, é pi, bin, sa, dan le kontèks osi, parske mi fé la mizik moin tousèl. Ouais, ouais. É parske mi pé pa fé du reggae, par égzanp, moin tousèl konmsa, ouais, é dan in nivo aksèptab, koi. Ouais, ouais. Mé ou la fé du reggae osi, oui, bin, mi fé osi. É nou va fé du reggae talèr parske nou, nout garson osi lé la, ki vien akonpagn anou talèr pou du live isi an reggae. Non, mé mi parl, sé o nivo d'anrozistreman, parske, bin, mi rotrouv amoin in ti pé moin tousèl, é pi, bin, parfoi, ou déplas in gars, é ou pé pa déplas in mizisien konmsa. Bien sûr. É gratuitman, é la fé, é donk, si li di, li donn la min, li donn la min, mé apré, parfoi, li donn la min, parfoi, li... Ah, ouais, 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 mi éséy débat moin mèm. Ouais, sak moin mèm mi fé dan mon klip Kadans Lipso, la, dan Viv an pé, bin, mi fé tout moin mèm. Ouais, ouais, ouais. É pi, sé pa sak mi vé, parske dan le konsèp, kan ou fé la mizik, pou moin, la mizik, sé in éshanj, sé in partaz. É parfoi, mi voudré bien ke bann mizisien i partaz sa avèk moin. Moin, mi fé la mizik é zot i fé lorkéstrasion. Ouais, ouais. Bin, donk, mé ou i fé tout ou mèm. Donk, bin, mi fé a mon nivo, hein. Ou i fé tout ou mèm, ouais. Mi fé a mon nivo. Moin la koni aou, néna trè lontan de sela, néna trè, trè lontan de sela, hein. Ou zoué dan dé soiré intim, dan dé soiré, dé restoran, tousèl, avèk in gitar ou avèk in piano, hein. In gitar, ouais. In gitar, zénéralman. Bin, mi zoué in pé an akoustik. Apré avoir fé tout mon karyèr, dizon, karyèr ant gimé, koi. Donk, parske ma touzour konsilié travay é mizik, lé dé, fé marsh lé dé an mèm tan. Ouais, ouais. Mé la, la ariv in moman ke, bin, mi arotrouv amoin o shomaz, koi. Donk, ou la konsakré mintnan plis a la mizik. Mintnan, mi fé plis la mizik, bin, kom ma té zoué la bas, bin, ma la zoué dan pa mal de group, é la, bin, mé, bin, kom mi lé moin tousèl, bin, mi zoué gitar akoustik, bin, ma la aprann a zoué du piano moin mèm, sinté, mi fé tout moin mèm, lorg, zafèr, bin. Apré, si in boug i koné, si in konésèr, bin, li voi, pétèt i mank kékshoz, mé sa, sé pa grav. Ah ouais, lé pa grav, lé pa grav. Pourvu ke moin, mi gingn fé pas mon bann vibrasion. Bien sûr, bien sûr. Vibrasion la fé pasé kan ma la koni aou, kan ou té zoué dan dé restoran, ou fézé pa sèlman du calypso, mé ou fézé tout tip de mizik, koi. Lé mizik du mond, ninport, ou shanté de tout lé mizik, mèm prèsk lé Johnny Hallyday osi, non ? Bin oui, business, kan i fé business, business, koi. Business is business, hein, dakor, donk i fo shanté du Johnny Hallyday osi. Oui, parske dan le restoran, parske lé konmsa, koi, lé jan i èm, ma romarké, mèm kan ou sava dan le karaoké, demoun i èm bann morso zot i koné. Oui. Donk, sé pa la pèn rod le dernié morso ki vien de sortir pou zoué pou zot. Ouais, ouais. Ou zoué Cabrel, ou zoué Bob Marley, ou zoué Johnny Hallyday, ou zoué Ti Flèr Fané. Ouais, ouais. Demoun i aplodi aou plis si Ti Flèr Fané, mé demoun i koné pa Ti Flèr Fané, mé té oblizé aprann. É mèm, a la limit, si ou fé inn, dé ou bann intèrprétasion, ou bann kréasion, par égzanp, hein. Oui, bin, é apré, mintnan, lokazion fé pas in ti pé. De tanzantan, konmsa, zis mèt in tash dedan. Ouais, bin, mi, par égzanp, talèr, nou va zoué in morso la. É le morso, bin, mi zoué an bossa nova, kan mi zoué moin tousèl. É la, bin, ma rotrouv amoin avèk in ti lékip la, é avèk Milien, zafèr. Donk, ouais, avèk Milien Géminal ki lé avèk nou la. Bin, la, nou la zoué, la, nou la tap in ti pé an séga, in ti pé, in séga, in ti pé jazzy. Séga jazzy, ouais, ouais, ouais. Bin, ékout, nou sa fé tout de suit. Ouais. Bon. Hein, nou sa fé tout de suit parske Milien lé la, hein. Mi apèl ali Milien, moin, mé, bin, lé zami i apèl ali Arbon, parske ou koné poukosa i apèl ali Arbon ? Ah bon ? Parske li la grav Arbon dèrièr son tèt konmsa, é donk tout le moun i koné ali, hein. É pi apré, sé li ki fé in ti pé tout lé klip, in pakèt klip, hein, ousa ou zoué le méshan, sé li. Kan Kan i fo zoué lo mor, sé li. Kan i fo zoué lo voizin, vilin manièr, sé li. Dan tout lé klip isi, li va rozoinn anou isi, la, tout suit, avèk in ti pèrkision, la. In, moin, mi sra la bas. Épi apré, out garson, i apèl koman ? Gérol. Gérol. Ouais. Gérol, li sra a la gitar, mé an solis. Gitar solo, ouais. An solo, an solis. É ou a la gitar ? Gitar, ouais, bin, fé gitar zordi, ouais. Lé parti ? Ok. Nou sava tout suit, Richard, é apré nou rovien apré, in. Moin la ashté in gran shapo, solèy La Rényon i shof tro, pou tantine in zoli kaplin. Mi sava désann Sin-Zil. Kan lonbraz soufi laò, si fé sho, na boi dolo koko. La zoué dan dolo tout la zourné, tèt osi na rès kanpé. Moin la ashté in gran shapo, solèy La Rényon i shof tro, pou tantine in zoli kaplin. Mi sava désann Sin-Zil. Dan lonbraz soufi laò, si fé sho, na boi dolo koko. La zoué dan dolo tout la zourné, tèt osi na rès kanpé. Si la plaz boukan, mi oi pi kanot, si la plaz rosh noir, blan i vni noir. Mi sava Létan Salé, lo lé bon pou bégné, koté Sin-Lik pou gard solèy koushé. Si la plaz boukan, mi oi pi kanot, si la plaz rosh noir, blan i vni noir. Mi sava Létan Salé, lo lé bon pou bégné, koté Sin-Lik pou gard solèy koushé. Domoun i èm mon shapo, domann amoin pou éséyé. I di, mésyé, ousa i vann sa ? Mi di azot désann Ti Bazar. Nana lo shoi, la kalité, lo gran, lo pti, lé bien trésé. Kan nou mèt sa, nou sa la mèr, san pi solèy, nou lé anlèr. Domoun i èm mon shapo, domann amoin pou éséyé. I di, mésyé, ousa i vann sa ? Mi di azot désann Ti Bazar. Nana lo shoi, la kalité, lo gran, lo pti, lé bien trésé. Kan nou mèt sa, nou sa la mèr, san pi solèy, nou lé anlèr. Si la plaz boukan, mi oi pi kanot, si la plaz rosh noir, blan i vni noir. Mi sava Létan Salé, lo lé bon pou bégné, koté Sin-Lik pou gard solèy koushé. Si la plaz boukan, mi oi pi kanot, si la plaz rosh noir, blan i vni noir. Mi sava Létan Salé, lo lé bon pou bégné, koté Sin-Lik pou gard solèy koushé. Si la plaz boukan, mi oi pi kanot, si la plaz rosh noir, blan i vni noir. Mi sava Létan Salé, lo lé bon pou bégné, koté Sin-Lik pou gard solèy koushé. Eh ben, on est là encore après cette chanson-là. Le titre, c'était quoi, cette chanson-là ? Quel titre ? Un chapeau. Un chapeau. C'est un chapeau parce que... Pourquoi on a fait un morceau avec un chapeau ? Ben, tout autour d'un chapeau. Ben, parce que, je sais pas, le chapeau créole, il représente un petit peu la femme de l'outre-mer, la femme qui vit sous le soleil. Ah ouais, ouais, ouais. Parce que... Ben, ma ashté in gran shapo pou désann Sin-Zil é in kaplin pou tantine, koi. Ouais, ouais, ouais. Ou koné l'anecdote qui dit que dans une église, quand on rentre, les hommes doivent enlever son chapeau, les femmes doivent garder leur chapeau. Ah ouais. Moin, la zamé konpri poukoi, mé ma trouv sa bien. Gayar. Bah oui. É ou la ékri in shanson sur le chapeau. Donc, en fait, le morceau existe depuis longtemps, bon, ben, je sais pas, Ouais. An bossa nova ? Oui, an bossa, mi zoué an bossa, bin. Ouais, ouais. É bin, moin la u lokazion zoué avèk dé mizisien osi, bin, mi zoué in ti pé sur la sèn, mi zoué in ti pé konmsa. Ouais, ouais. É apré, kan mi rotrouv amoin tousèl, bin, in ti pé jazzy, in ti pé. Ouais, ouais, ouais. É la, nou va fé lien, janr séga, in pé jazzy. Ouais, ouais. Hein, voilà. Ouais. Voilà, exactement. La, pa rienk sèt shanson-la, bonpé d'ot shanson. Ou fé mèm du reggae, nou va voir talèr. Ou fé mèm de la shanson, du séga osi, kwak le séga, sé pa vréman out mark de fabrik, mé kan mèm, tanzantan, non, bin, mé mintnan, mi lé oblizé fé du séga osi, pa mi lé oblizé, parske, bin, mi voi ke mi pé aport in nafèr dan le séga. Ouais. É, bin, i déranz pa moin, i fé travay amoin in ti pé, parske moin, kan mi bos a kaz, mi èm bien shanj de mizik. Parske sa, pétèt mon pasé lorkès i ratrap amoin, parske dan lorkès, i fo zoué tout. Ouais, ouais. É donk, de tanzantan, pou moin dékonprès in pé, pou shanj in pé, parske sinon, toultan, mi donn de kadans ipso, kadans zouk. Ouais. Apré, bin, demoun va di, ouais, ouais, bin, Faro, li zoué, ouais, li lé la kréol, ou koné koman li lé La Rényon, li di, bin, li zoué pa séga, é la fé, bin, mi di, bon, ma fé séga, bin, la, ma la bos dé, troi séga. É, bin, mi sra oblizé shant in séga isi bientô. Pétèt avan lané fini, hein. Bin, nou atann sa avèk inpasians. Oui, parske, épi la, ma la konpozé osi pou in marmay. Mi atann ali touzour, bin, pétèt, si li voi Kanal Austral, é, bin, li koné mi atann ali la kaz pou, ma la fé kan mèm kat, sink morso pou li. Ouais. Parske moin, a la baz, mi vé pa èt shantèr, moin. Ou té ékri, ou plito ? Mi èm ékri. Ouais, ouais. Mi di, é, bin, mi vé ékri, é pou demoun shanté, mé ma touzour propoz jan shanté, mé apré, parfoi, mi di, bin, pétèt, banna va di, bin, Faro i mank anou rèspé, parske nou lé, zot lé in sèrtin nafèr, é a sèrtin nivo, é moin, mi di, bin, vien shant mon morso, mé non, sé pa mank de rèspé, mi di, bon, moin, mi vé èt otèr, i sifi amoin èt otèr. Mé shantèr, apré, parske shantèr, sé in ot zafèr, sa, i fo sa devan, ou lé komèrsial, ou lé tout. Mé mi pa komèrsial. Mé ou gingn fé lé dé. Ou gingn fé lé dé. Donk, sak mi sra kontan ke, bin, ma fine fé apèl du pié dé marmay, bin, si zot i antann, bin, zot i rosonn amoin, é zot morso lé pré. Ouais, ouais. Bin apré, sak i vien, i vien, sak i ariv avan, va fé avan. Bin apré, moin néna pétèt in troizièm pèrsone osi, moin la di ali, bin, mi fé in tit pou li, é, bin, le tit lé la, é, mé la, sé zis, sa li, ma atann mèt vréman o poin, konmsa, kan li ékout, pi li va shant dedan, sa, bin, sra in nouvèl shantèz ankor parmi tan d'ot, koi, parske La Rényon, tout demoun i shant. Ah, na bonpé de shantèr, mé ou shant osi, ou kosa la ariv aou in zour shant reggae konmsa ? Bin, le reggae i ratrap amoin par rapor, bon, ouais, konm mi di, lorkès, bin, mi té shant, kan mi té zoué dan lé Wild Angel, bin, mi té shant reggae, épi mi té fé la bas an mèm tan. Mé konpliké de shanté du reggae, fé de la bas an mèm tan, parske ou koné la bas du reggae lé dékalé. Oui, mé tanzantan, lé vré, pa tout, ou gingn pa fé égzaktoman konm le basis i fé, parske la voi, sé in instriman, é le shantèr, de lot koté, sé in ot instriman. Oui, sé zoué dé zafèr an mèm tan. Ouais, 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 égzaktoman. É la, ou la fé anou in ti reggae. Ouais, mé ma fé reggae la, parske sa, dopi trè lontan, ma avé, dan moin 10 an, a shak foi, la préfèktir i di, dépoz lé zarm, dépoz lé zarm. Ma fé le morso, é la, dèrnié kou, mi antann ankor in kanpagn, dépoz lé zarm. Mi di, bin, la, konm mintnan, téknikman, mi gingn sort le morso, mé pa bezoin pas par pèrsone. Bin, ma la bos ali trankilman, mon koté, zafèr. É, bin, le morso, mi pans, amenn in pé, dépoz in pé lé radio, sak i vé pas anou, parske ou koné, sé déza, sé pa fasil osi, dépoz avèk lé radio osi ? Non, bin, radio, bin, déza, i fo, bin, mintnan, i fo koné kèl radio i pas aou, kèl i pas pa ou, é donk, bin, poukoi i pasré pa ou ? Bin non, ouais, dan lé zané 80, kan tout lé group la èksplozé a La Rényon, lavé la mizik lokal la èksplozé, hein. Ou té dépoz out CD a la radio, é ou rant dan out loto, ou sava, ou fé mèm pa 1 kilomèt, ou antann out morso. Ouais, ouais. Mé mintnan, la, lé konmsa, sé bon, bin, nou fé avèk, parske toultan, mi di, nou lé a in tournan, nou, dan la mizik isi La Rényon. É na le nimérik ki ariv, bann nouvèl zafèr téknolozi. Ah, bin, ou dépoz si YouTube, non, bin, dakor, ou dépoz si YouTube, ou mèt si YouTube. Mé apré, bann, moin, par égzanp, la mizik ke moin mi fé, é le bann piblik té i èm bien bann morso konmsa, parske konm ti zoué dan le group, moin ti zoué Gramax, Black Affair, Midnight Grover, moin ti shant tout sa bann morso konmsa la. Bin, lé jan la, lé la mèm sa, sé bann demoun apépré mon az mèm sa. Ah ouais. Zot lé la mèm, bin, koman bann moun konmsa, i sava, ou sa mèt sa si YouTube, oubien ou sa mèt an vant si platform de vant, koman bann moun la, i sa fé pou alé si lordinatèr, ashèt in morso, afèr. Donk, mintnan, i fo, Vréman, i fo mi trouv kèlkin i sort CD, mé pa bokou, parske 500, sé tro mintnan. Ah ouais, ouais, mèm 500 CD, vann 500 CD, konpliké mintnan, hein. Zénéralman, la moyèn, sé 250. Partazé, i gingn, par kont. Partazé, oui, partazé, mé ou koné ke la mizik, mintnan, sé pi de la mizik pou vann dé CD, sé pi de la mizik pou gingn de larzan, mé si ou vé gingn de larzan, sé de fé konèt aou pou ke i apèl aou pou fé dé sèn. Oui, oui. Hein, pou fé dé sèn, pou pas o téat de Sin-Zil ou dan in ti kashé, ou in machin konmsa. Sé pou sa ke la mizik lé pi forséman in travay zordi, mé sé plito in pasion zordi. Oui, égzaktoman. Hein ? Voilà. Mé apré, fé la sèn osi, lé konpliké par rapor mintnan, tout lé bann mizisien, é mi sé pa, mi trouv i mank in ti pé de solidarité, koézion ant tout lé mizisien, la, sirtou dan l'Est, i fonksionn pa. Pétèt dan le Sud, dan l'Ouest, mi voi bann gars i zoué ankor ansanm, na dé group, tousa. Ouais, ouais. Mé par isi, bin, shakinn i fé son ti zafèr son koté. Ah, li trouv in ti zafèr pou zoué avèk dé dalon, i sa zoué la, mé apré, fé in travay ansanm, fé vréman in travay, pèrsone i vé pa. Ouais, ouais, ouais. Mé mi voi pèrsone i vé pa, pèrsone na lanvi, pèrsone i koné pa kosa sa fé, i ékout pa kosa sa fé, bin, ouais. Non, mé apré, shakinn i fé sak li vé, hein, mé donk, Bien sûr. An tou ka, nou, sa fé in trik ke nou yèm bien, ke nou vé absoliman, nou sa zoué in ti kou nou dé ou avèk out garson osi, épi apré, na Milien va rozoinn anou osi. É le morso i apèl in reggae, hein. Reggae, Dépoz lé zarm. Dépoz lé zarm. Lé bon, lé parti ? Lé bon. Alé, Richard, lé parti, nou rovien in instan. Dépoz lé zarm, tout lé zarm a fé é tout lé munision. Sitoiyin, dépoz lé zarm, tout lé zarm a fé é tout lé munision. Sitoiyin, le gouvèrnman i di a la popilasion, i fo ramenn lé zarm a la zandarmri. Si nou na pi le droi avoir in fizi son kaz, koman sov son fami si li oi na danzé ? Si ou na dé pié banann, oubien dé troi volay, volèr trafik la nuit, dérob sak ou nana. Kontradiksion total èk le deviz nasional. O zarm sitoiyin, an larm pov sitoiyin. Dépoz lé zarm, tout lé zarm a fé é tout lé munision. Sitoiyin, dépoz lé zarm, tout lé zarm a fé é tout lé munision. Sitoiyin. Si moun na in fizi, sé pa pou tié domoun. Tir dé kou d'fé anlèr, zis pou fé kour volèr. Zordi lé pi posib défann nout propriété. Si ou na lékonomi, mèt pa li sou le li. I fo ésplik granpèr, olié viv dan la pèr, vo mié mèt son kat sou dan in bank si la vil. Pou évit gro problèm, brakaz, kanbriolaz, la port mèm bien take, li lé pi an sékirité. Dépoz lé zarm, tout lé zarm a fé é tout lé munision. Sitoiyin, dépoz lé zarm, tout lé zarm a fé é tout lé munision. Sitoiyin. poz lé zarm, tout lé zarm a fé é tout lé munision. Sitoiyin, dépoz pa lo rosh, dépoz pa galé, dépoz pa mansh piosh, dépoz pa de boi. On est encore là, on est toujours là, on est toujours là, ici à Bassin Labou avec Faro, hein, Faro. Na lontan la pa vni in ti kou, la pa vni shé nou, mé la, bin, ou la pri la désizion de revenir in ti kou shé nou, de vni parl in ti kou de mizik. Non, mé ma trouv shemin, sété. Ou la trouv shemin mintnan, hein, ou la trouv shemin mintnan. É la, mintnan, konm mi sort di talèr, si moin mi vien shant in kou in séga isi. La proshèn foi, sé ou ki shant in séga isi. Oui, oui, dakor. Ékout, nou va fini in ti kou. Nou finira pa, in instan, nou va alé fé ankor in ot morso, in morso de répèrtoir, mé in ti pé plis de morso ke ou yèm, sé bann morso kalipso. Koman i di sa ? Kalipso, kadans kalipso. Kadans kalipso. Ouais. Alor, la diférans ant le kalipso é le kadans kalipso ? Bin, le kalipso, lé in ti pé pli lan. Ouais. É sa la, donk, lé in ti pé pli ritmé avèk bien son la mok dèrièr, tout sa la. Ouais, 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 son morso la mok dèrièr, i tap dési, tak, tak, tak. Mé apré, sé, konm i di, lé domaz, parske sa, bann morso konmsa, i fo zoué, pou trouv la koulèr vréman, la koulèr le morso, i fo néna mizisien. Ah ouais, fo in pakèt mizisien, parske i fo du synthé, lakonpagnman, é la batri, la mok, Une musique des Cap-Vert, ça ? Non, la Dominique. Dominique, Dominique, ouais, voilà. Mi salu mon kamarad de Black Affair. Black Affair, é Anthony. Anthony. Salut, Anthony. Voilà, exactement. Oui, parske apré, moin, ma u lokazion rankont, par égzanp, Gordon Anderson, par égzanp, konm lontan, mi sort radio, bin, li la di amoin ke konmsa, tout d'in kou, di, ah, tiens, ou fé dé shoz bien, donk, mi voudré bien, pétèt in de sé zour anrozistré in kou, donk, Ah ouais, ouais. Mé sé tro tar, lé tro tar, moin, parske sé pa, mi vé pa anrozistré, mé sé... Ah ouais, ouais. Ou vé pi sort in album mintnan ? Non, mi vé sort in album pou domoun i koné sak mi fé, hein, parske si mintnan, inpoz in album, avèk koman i tourn, radio, i pas pa, i pas pa anou, i pas pa anou. Parske anou, problèm La Rényon, sé sa, é mi parl an zénéral pou tout lé group. Bin, ou koné, ou amenn in CD a la radio, si ou la gingn fé in CD, ou amenn a la radio, out CD pé atéri dan la poubèl, é konm lé CV, hein. Ah ouais, ah ouais. Bin, 90 % de CV, 95 %, 18, pétèt 98 mèm. Ouais. Donk, bin, ou amenn out CD radio, si la poin... Poukoi ? Néna in ékskiz a sa, lé konmsa, sé parske konm toultan, moin, sur les radios, i pas ke de la mizik ki lé trè koni é non pa la mizik dé jan k'on koné pa. Ah bin non, parske le sèl, ouais, zafèr, la mizik La Rényon, tout domoun i okip la mizik La Rényon, pèrsone i gingn pa fé in zakor. Ouais. Moin, ma pa pèr de dir, zot i koné pa zoué, zot i koné pa konstrui in morso, zot i koné pa konbien de tan le gars la bosé. É dési in album, parfoi la, pétèt pa lé uit morso, par égzanp, na uit morso, sé pa lé uit morso ke lé bon, mé parfoi, néna in morso, i pé pasé. Ouais. Mé mintnan, la, mé le pli intérésan du tout, par égzanp, pou nou, bann mizisien, mizisien lokal, nou ariv si la sèn, bin, domoun i rogard anou konmsa, parske domoun i koné pa nout morso. É par égzanp, amoin, mi sa, o kontrèr, moin na bien dé kamarad morisien, bin, mi di, bin, félisitasion pou zot, na le gato é la, zot i manz, hein. Ah. Bin, parske si i pas pa nou, sé lé radio i fé lé zartis. É sa, banna i vé pi fé mintnan. Zot i pas pa ou, bin, sé, moin, pou moin, sa, sé pa pi mon problèm mintnan. Ou vé dir ke zot i pas plito lé mizik de Maurice ke lé mizik de La Rényon ? Mé kan kèlkin i vien dan la fèt, la, par égzanp, li vien dan la fèt, li sa voir in spéktak. Bin, li èm shanté, li èm dansé. Si Faro, par égzanp, i mont si sèn la, bin, domoun i shant koi, li, domoun li. Ah ouais. Li konmsa, li lé dan légliz, li rogard aou. Ouais. É sé pa sa moin té voi avan, kan moin té zoué, par égzanp, dan Vien Bouzé. Sé, moin té voi pa sa, moin. Moin té voi, nou zoué la mizik, nou, poukoi koman shanté, tout domoun i shant. Ouais, ouais. Mé kosa i fodré pou sa, alor ? Ah, bin, i gingn pi fé rien pou nou. I gingn pi fé rien. Ah, non. Mé si, kan mèm. Ah, sé terminé, sa. Kan mèm, lé pa fini, kan mèm. Ouais. Bin, non, nout mizik lé pa mor, kan mèm, non, bin, Faro. Na in sistèm, é na troi ou kat i zoué. Bin, sak i zoué, mé kontan pou sa, parske amoin, moin, ma la zoué kan mèm, kan ma zoué dan Vien Bouzé, Vien Bouzé té tourn for. Tout lé zot, tout lé group osi té tourn, hein, Emanou, Progression. Bin, nou tout, bin, dan lané, nou la zoué 115, 120 foi. Ah ouais, kan mèm. Voilà. Hein ? Donk, bin, amoin, épi moin, sé fini. Amoin, mé, Mé, konm mi di, mi vé pa èt artis shantèr, tousala, moin, domoun i voi amoin shanté konmsa, mé, é donk, sé pa sa mi vé, moin, mi vé pa sa, moin. Ben, ouais. Solman, i déranz pa moin fé in album, si tout lé kondision lé réini. Ouais, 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 si lé kondision lé réini. É si lalbum lé rantab osi, parske sa i kout shèr de fé in album, hein, é... Non, ben, amoin, dizon, pou lanrozistroman, mintnan, i kout amoin rien, parske, voilà, mé... Ou fé ou mèm. Moin na tout moin mèm, hein. Alor, é par kont, moin pas in ti mésaz osi pou, par kont, la méri de la Plaine des Palmistes, pou lé zasosiasion, lé bien édé é bien ankadré. Donk, sé pou sa, banna la pèrmèt amoin osi de fé sak mi gingn fé mintnan, mé apré, i rès a amélyoré, hein, partou, sak i fo amélyoré. Lé bon, la. An tou ka, mèrsi bokou, mèrsi bokou, Faro. Nou va alé fé tout de suit an live se ti morso la, se Kadans Lipso la. É tout de suit apré, nou nora le clip k'ou vien de sortir la, ki apèl koman ? Viv an pé. Viv an pé. Sa, sé in shanson ma fé par rapor la guèr, la sitiasion an se moman. É an fèt, moin, mi èm bien, mèm dan mon clip La Vérité isi, mé mi di dé shoz ke mi antann a la radio, mi antann lé zaktialité, lafèr, tousa, ben, dizon, prèsk konmsi mi invant rien, koi. Dakor. Ouais. É bon, nou va ékout sa talèr. An tou ka, nou fé le live la é le clip tout de suit apré. Richard me dit qu'on a dépassé le délai prévu. Mèrsi bokou, Faro. Hein ? Mèrsi bokou. Bonne gras artizane, konm on fim sa. Lé bon, mèrsi bien, hein. Nou retrouv in proshèn foi alor, hein ? Lé bon, à la prochaine. Mèrsi Richard qui était à la technique aujourd'hui. Nous nous retrouvons la semaine prochaine dans une nouvelle émission Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Nou fini avèk se live la é le clip tout de suit apré de Faro ki apèl koman ? Le clip. Le clip. Le clip i apèl Viv an pé. Viv an pé, voilà. É apré, le ti morso nou la zoué isi la, i apèl In job. In job. Anfin, ben, in gars, i fo trouv in job, sinon, voilà, tantine i èm pa sa tro. Sinon, i kit ali, sa va. Mé bon, alé, nou nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Kanal Austral, une émission de Parole d'artiste, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Tata prèt dé biyé, apré ma rann aou. Moin na in plan aswar, é mi vé asiré. Fanm la nana la klas, li boir rienk shanpagn. Si mi gingn pa péyé, ma pèr ke li défil. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Tata prèt dé biyé, apré ma rann aou. Moin na in plan aswar, é mi vé asiré. Fanm la nana la klas, li boir rienk shanpagn. É si gingn pa péyé, ma pèr ke li défil. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo lé friké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. Jenn jan, fo trouv in job, in klé pou trafiké. Jenn jan, fo lé fringué, fanm la i èm gafriké. moin lévé, moin priyé Bondié. Nou oi bien ke la vi, zafèr tann mal tourné. Politisien néna in not vizion, lé dan le divizion. La pi lord si la tèr, ousa mèm na la gèr. Viv an pé si la tèr, si la tèr Bondié. Nou tout frèr si la tèr, dépi la kréasion. Viv an pé si la tèr, si la tèr Bondié. Nou tout frèr si la tèr, dépi la kréasion. Domin koman na fé, si la pa négosié, arèt tié zinosan, fé pi la gèr santan. Fo trouv in konpromi pou arèt le konfli. Lom na lintélizans, na la diplomasi. Viv an pé si la tèr, si la tèr Bondié. Nou tout frèr si la tèr, dépi la kréasion. Viv an pé si la tèr, si la tèr Bondié. Nou tout frèr si la tèr, dépi la kréasion. Viv an pé si la tèr, si la tèr Bondié. Nou tout frèr si la tèr, dépi la kréasion. Viv an pé si la tèr, si la tèr Bondié. Nou tout frèr si la tèr, dépi la kréasion. Nou na rézon avoir pèr, la gèr na de konsékans. Si nout vi tou lé zour, li na son inflians. I fo pri pou la pé, Bondié na le pouvoir. San le kour de listoir, la gèr lé pa in zé. Viv an pé si la tèr, si la tèr Bondié. Nou tout frèr si la tèr, dépi la kréasion. Viv an pé si la tèr, si la tèr Bondié. Nou tout frèr si la tèr, dépi la kréasion. Viv an pé si la tèr, si la tèr Bondié. Nou tout frèr si la tèr, dépi la kréasion. Viv an pé si la tèr, si la tèr Bondié. Nou tout frèr si la tèr, dépi la kréasion.